Steve, is mis sé dhéin agus inniu cruthaígh mé seo. Imríonn amóníochta agus soccer. Seanam an bosca ceoil. Agus orintha déanam mé alíonn. Ach an caithfeimsear spearlam nó a bheith ag déanamh rudaí le bricíní. Breá a bheith ag déanamh rudaí le bricíní Lego mar tá sé spríúil agus tá cead agat do shamhlaíocht a úsáid don rudaí a cruthú le do shamhlaíocht. Caitheann orga le gach lá leis. Cuireann sé le mo cuid cruthaíocht. Nuair bhí mé óg rinne mé rudaí le mo dreathar as bricíní. Tá sé costasach ach fuair mé buntanas ó mo clown agus ó dhealaí na nollaig. Brabhálum a bheith ima altra nó a bheith mé ní sinna agus an sin bheith mé óbalta tithe a dheara agus cruthú nó a bheith mé ní sinna. Anis tá sé críochna, ban trí las sa bhaile, tá sé spríúil. Slán!